สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสถานทูตสหรัฐในหัวข้อ Critical Thinking and Language Teaching ซึ่งเป็นหัวข้อสำหรับการอบรมครูภาษาอังกฤษปีที่4ของเรานะคะซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกัน10ครั้งนะคะในวันนี้เป็นครั้งที่4เป็นเซสชั่นที่4ในชื่อ Critical Reading Skills นะคะวิทยากรรับเชิญวันนี้ก็คือดร. Margie Anderson ซึ่งเป็น Professor จาก School for International Training Vermont ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งท่านอยู่ในระหว่างการลามาทำงานที่ประเทศไทยเป็นเวลา1 ปีท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้เรานะคะค่ะขอเชิญพบกับดร. Margie Anderson ค่ะ Okay. Good morning, everybody. Can you hear me? Is the mic loud enough for you? I was just looking at the video feed from Hua Hin, and I look and see the people sitting in front of me, and I am really happy to recognize so many people and to see all the faces that now I've seen the second time that I'm with you, but also the faces from Hua Hin that I recognize both from when I did the last conference, but also I watched the tape from the last one that happened. So I'm feeling like I have a sense of being familiar with you, and I'm very happy for that. And also want to just say that it has been such a thrill for me in the last week to be here in Bangkok on the occasion of His Majesty the King's birthday. It was really a special treat, and I tell my friends in the United States that they don't know what they're missing. It was very wonderful. So congratulations to all of you to celebrate this time with your king. I'm going to walk over to my PowerPoint here and just give you a sense of what we're doing today. Last time with Leslie Ott Beckman, you went from just thinking about critical thinking towards how that can apply to reading skills. And you did some work with reading critically, which is an offshoot. It's connected to thinking critically, but it's a little bit different. And certainly in your work with students, you are always trying to help them to read critically, which again, as Leslie said last week, it doesn't mean to be critical, to criticize, but rather that you read and then you question what you're reading. And you try to say, is this a good idea? Do I agree? Don't I agree? So it's a skill you're developing for yourselves, but also a skill that you're developing for your students. And so in today's session, we're going to go back. I don't know if you remember, I like this acronym, HOTS, Higher Order Thinking Skills. We're going to just review that a little bit and then have a chance to practice this a little bit more, again using fables. My task is to build on what Leslie Ott Beckman did last time. And so we're going to look again at fables. I think they're a very rich source of material. And we're going to be thinking about something called modern fables. So there's the old ones, the ones that are passed down from our parents and grandparents, but there's also new fables that can be used. So that's what we'll be looking at today, and there's also a chance to hear about at least one lesson plan from a colleague here in Bangkok. And perhaps after you translate, you can find out if there's any lesson plans in Hua Hin. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์มารี่ก็จะมาทบทวนนะคะเรื่อง HOTS นะคะซึ่งก็คือ High Order Thinking Skills ซึ่งอาจารย์เลสลี่ได้แนะนำไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะแล้วก็เราได้ลองทำกิจกรรมที่มีเกี่ยวกับFable นะคะนิทานตำนานพื้นบ้านนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะมาขยาย
กิจกรรมต่ออีกนิดนึงนะคะโดยอาศัย Fable เนี่ยนะคะแล้วก็วันนี้ก็อาจารย์ก็จะได้มีโอกาสได้เขียน Fable ของตัวเองนะคะอาจารย์ก็บอกว่าอาจจะมี Fable แบบสมัยใหม่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนิทานพื้นบ้านสมัยก่อนนะคะเราเอามาปรับได้แล้วตรงนั้นล่ะค่ะที่ critical thinking skill จะเกิดนะคะคือเราทำอะไรที่ creative ที่ใหม่ที่สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้นะคะโดยใช้การคิดวิเคราะห์ในทักษะการคิดในระดับสูงค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะในช่วงท้ายก็จะเรียนเชิญอาจารย์นะคะที่เตรียมมานะคะลองมานำเสนอกิจกรรมที่ได้กลับไปให้นักเรียนทำนะคะจากที่ได้ฟังไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะแล้วก็ทางหัวหินมีอาจารย์ท่านใดที่จะนำเสนอก็แจ้งได้นะคะค่ะ And did we want to find out if there's any lesson plans in Hua Hin? ไม่ทราบทางหัวหินจะมีสักกี่ท่านคะทางกรุงเทพมี1ขอหัวหินหนึ่งท่านก็แล้วกันนะคะ1ท่านเหมือนกันนะคะค่ะ Very good. Okay, so we'll have one lesson plan to be shared from Hua Hin and one from Bangkok, and we'll be doing that near the end of our time together this morning. So first of all, I know you have on the handout the same PowerPoint that I have, but we still put it up here for you. So this higher order thinking skills are characterized by a certain set of activities that we do, and part of what Leslie did for you at the last session was to help differentiate between comprehension, which just means to understand what's being said, versus the higher order thinking, which is to try to excavate, dig, to try to figure out what's going on. So, oopsie. That's not what I wanted. There we go. Thank you. So again, everything begins with the gathering of information. So reading is how we gather information. In this case, when we're talking about critical reading, we are figuring out what the story is. And we have to start there. So that's why, as teachers, we have to start by making sure our students understand what the material is. If they start to think critically about it before they understand it, that's a mistake. Because then you can get lost. And oftentimes, I notice this actually with my teenage children. I have two teenagers at home. And they're both with me now, which is a big thrill. And last night, we were talking about a situation that had happened in our family. And I saw them jumping to conclusions, having ideas about, oh, this means that, and now we're going to have to do this. And they hadn't stopped to understand first. So this first step is critical. We do have to understand first. And then once we understand, then we begin to say, okay, these are the ideas. And we decide what are the different ideas represented in a text. And then we cut the ideas even further into parts of ideas. So sometimes we have an idea and it is too complicated. And so part of understanding it is to decide what it means. Democracy, for example, is a very complicated idea. So if we only talk about democracy, we might get lost. So we have to break it down. It means that people have a chance to vote. There's representation by different members. It's meant to be an equal place where everybody has a role to play and something to say. So democracy is a big idea, but we have to make it into smaller parts in order to do the critical thinking. And then we began to make new meaning. And we began to give judgments about things, where we might say, oh yes, democracy is a good thing. Or it's good in this way, but it's not good in that way. Or here are the problems about democracy. It works in this way, but in this way it doesn't work. So we have a chance to actually say what we think ourselves about it. ค่ะอาจารย์มาที่ก็พูดถึงhigher order thinking skill นะคะอย่างอาจารย์ก็บอกว่าคราวที่แล้วที่อาจารย์เลสลี่แนะนำเนี่ยนะคะเน้นว่าการแยก comprehension กับ
higher order thinking นะคะการทำความเข้าใจเรื่องนะคะกับการรู้จักที่จะวิเคราะห์แยกแยะนะคะใช้ความคิดของตัวเองอาจารย์บอกว่าสเต็ปแรกเลยนะคะสำหรับ critical thinking skill เนี่ยที่สำคัญก็คือการทำความเข้าใจนะคะ understand นะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าอย่ากระโดดไปสรุปอะไรง่ายๆ don't jump to conclusion นะคะอย่าไปสรุปอะไรง่ายๆพอเห็นเรื่องอะไรแล้วก็สรุปเลยว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ไม่ใช่นะคะต้องพยายามทำความเข้าใจก่อนนะคะแล้วก็เมื่อทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะนะคะว่าในการทำความเข้าใจนั้นนะแยกแยะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างคำว่า democracy ประชาธิปไตยนะคะประชาธิปไตยคืออะไรเราเข้าใจหรือยังนะคะคนเราทุกวันนี้ยิ่งใกล้เลือกตั้งนะคะเราก็พูดถึงประชาธิปไตยแต่ว่าเราเข้าใจไหมว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะคะเราต้องแยกแยะให้ได้นะคะความหมายของประชาธิปไตยคืออะไรนะคะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจารย์บอกว่าเมื่อเข้าใจแล้ว make new meanings นะคะคือการทำสร้างวิเคราะห์นะคะให้เกิดความหมายนะคะที่ใหม่นะคะกับความคิดกับแนวคิดของเรานะคะอย่างเช่นว่าเราต้องแยกแยะให้ได้นะคะว่าประชาธิปไตยเนี่ยถ้าในด้านนี้ทำเช่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ดีอาจจะไม่เหมาะนะคะถ้าทำวิธีนี้อาจจะดีอาจจะเหมาะนะคะเราต้องแยกแยะให้เห็นข้อดีข้อเสียนะคะของสิ่งนั้นด้วยอันนั้นคือการคิดวิเคราะห์ค่ะนะคะแล้วก็อันนั้นคือการใช้ higher level นะคะ of thinking ค่ะ So now we're going to go to your first activity to do either just with the partner. It looks like almost everybody has a partner at your table, and I think you can just turn to the person beside you. One of the goals of this series is to encourage you as teachers to begin working on these things in your own classrooms and to begin to experiment. We know that you can't just hear something in a seminar and go and do it, and immediately, all done, you've got it figured out. It takes some experimenting. Some experiments work, some experiments don't work, and that's all just fine. As teachers, we are always learning from our experiences. So in every session, we're going to be asking you to keep going back and think about what you did in your classes this week or since the last session. Did you try anything new? If so, how did it go? Did it work? Or did you have a little bit of a problem? Was a piece of it very successful and another piece really not successful? So even if you haven't had a chance to try something new this week, it's okay. You can still share what you're thinking about, what you're thinking you might want to try in your classes. So either share what you tried and how it went, or talk about what you're thinking about trying from the critical thinking, and maybe particularly focus on critical reading, since that's the main topic now. And we'll take maybe about 5 or 8 minutes for sharing, and then we'll have some responses from Hua Hin and Bangkok. ค่ะอาจารย์มาตี้อยากจะให้อาจารย์ทำกิจกรรมแรกนะคะคือว่าในอาจารย์ถามว่าได้ไปลองทดลองอะไรนะคะกิจกรรมอะไรใหม่ๆในห้องเรียนหรือยังกับนักเรียนของท่านนะคะโดยใช้แนวคิด critical thinking skill เนี่ยค่ะนะคะถ้าอาจารย์ลองคุยกันอาจจะ4ท่านนะคะในเป็นกลุ่มหรือ2ก็แล้วแต่แล้วก็ถ้าใครที่ไปทดลองแล้วนะคะก็มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วก็ทดลองแล้วเป็นผลดีอย่างไรหรือว่ายังมีข้อบกพร่องอะไรนะคะก็นำมาเล่าสู่กันฟังด้วยส่วนท่านที่ยังไม่ได้นำไปทดลองอาจารย์ก็ลองนึกดูว่าอาจารย์คิดว่าอยากจะเอาอะไรตรงจุดนะคะหรือว่านึกว่าอยากจะได้กิจกรรมไหนไปทดลองกับนักเรียนอาจารย์แล้วคิดว่าจะใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะจะมีข้อดีข้อเสียยังไงค่ะให้เวลาประมาณ5นาทีนะคะอาจารย์ดิสคัสกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอนำเสนอด้วยนะคะให้เลือกคนในกลุ่มนะคะสัก1ท่านนะคะต่อกลุ่มเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่ในกลุ่มแชร์กันค่ะค่ะ Okay.
have I given you enough time to just chat a little bit? I know there's so much to share, but hopefully you had a chance to share quite a bit. And I'd like to now, we'll maybe start with Bangkok this time because I'm right here. And let's see if we can hear from 2 or 3 people from Bangkok to talk a little bit about their experience, and then we'll go to Hua Hin and do the same thing. So who would like to share from this room? ค่ะทางกรุงเทพเชิญเลยค่ะกลุ่มตรงอาจารย์ดารัตน์ก่อนใช่ไหมคะค่ะ Yes, please. Thank you. Okay. Last time that for me, I teach more one student, 13 years old, and this month that you say is a special month for Thai people. Yeah. So we did like mini project. It's about we love dad, and we talk about what do Thai people do on Father's Day, and we talk about that. And my student shared the idea about Father's Day in Thailand, and then we would like to review their vocabularies. So I divided into 10 groups. 5 groups will pick 3 vocab and back to their own group, and they make a story about what will they do for his dad. Okay, just like this. Okay, this group they pick 3 words, and they make the sentence about that. My father likes swimming. They got swimming, airport, and onion, and they make the sentence like this. It's lovely. My dad likes swimming. He went to Phuket for his holiday. When he got to the airport, he phoned home. I want to surprise him, so I will make onion soup for him. Just 3 words, okay? Wonderful. And then the other group will do the same. It's just 3 words to let them write something, the sentences about we love dad. Yeah. Okay, Thank and you so then much. something that they have done for his father. Okay. Lovely. Thanks. Thank you. You want to translate that first? ค่ะกลุ่มแรกนะคะอาจารย์ดารัตน์นะคะก็บอกว่าให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะในหัวข้อที่ว่าจะทำอะไรในวันพ่อทำอะไรให้พ่อนะคะแล้วก็นักเรียนเขาก็เขียนมานะคะก็มีหลากหลายอาจารย์นำมาให้ดูเป็นเขียนลงกระดาษรูปหัวใจด้วยนะคะค่ะก็เป็นความคิดที่ดีมากค่ะแล้วก็มีไอเดียที่น่ารักค่ะ What I'd like to comment on that activity is, again, the notion of creativity. So we're starting with an idea. So all the students are coming at the same idea of how we celebrate our father and Father's Day. But they have the opportunity to come at it in their own very creative way. And same thing, they're all coming to use the same vocabulary words, but it's their choice about how they use the vocabulary words. So there's a lot of creativity in that activity, which allows the students to exercise their ability to use language and not just to repeat what the teacher has said or what's in the text, but to really begin to use the language. So I think that's a wonderful example. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกให้ฟีดแบ็กว่ากิจกรรมนี้นะคะดีมากก็เป็นการเสริมสร้าง creativity นะคะความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนโดยเฉพาะการที่นักเรียนเนี่ยนำเอาคำศัพท์เนี่ยตัวเดิมเนี่ยมาแต่ว่ามาใช้ใน context ในเรื่องที่ต่างกันแล้วก็มีเรื่องอะไรที่น่ารักออกมานะคะโดยแม้ว่าจะเป็นคำศัพท์เดิมที่เหมือนกันนะคะที่เคยใช้แล้วที่กลุ่มอื่นใช้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็สร้างสรรค์ออกมาในแง่มุมที่ต่างๆค่ะGreat. How about another contribution? Does somebody else want to share an idea? Yes, please. I would like to show my task for my student about the fever in session 3. We told them about the fever about farmer and a cobra.
After listening about farmer and cowboy, the student would like to show their critical thinking ideas. They told me that there are many scary things in the world, and they share their idea by drawing, such as scary thing, tsunami, mouse, scorpions, Good drawing. Wow. fire, How old are your students? 11, Uh-huh. and other ghosts. They drew and color their scary things and showed them to their friends like this. They were happy and funny in my class. I asked them, can you write fable by using a scary thing that you drew and color? They said yes. I told them, don't forget the moral of the fable. That's okay. Thank you. Thank you. Yes, again, so you're building, you're actually ahead of me even a little bit. I can't remember how much Leslie talked about it last time, but obviously we want to move from reading to writing. So that's a wonderful way to connect the one skill with the other one. And again, you start with something simple like the picture where they can be very creative. And then they'll see how much language they can use in the written form as well. So very nice connection. And again, a lot of creativity in that. So somebody can say the mouse is the scariest thing. And someone can say the tsunami, which is a hugely scary thing. So different levels for each student, which is great. ค่ะกิจกรรมที่อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะได้แนะนำนะคะก็คือว่าอันนี้ก็บิวออนจากกิจกรรมที่อาจารย์เลสลี่ให้ทำเมื่อคราวที่แล้วนะคะซึ่งจำได้ว่ากลุ่มของอาจารย์เนี่ยก็พูดถึงเฟเบิลเรื่องชาวนากับงูเห่านะคะอาจารย์ก็กลับไปสอนนักเรียนแล้วก็บอกว่าพอสอนเรื่องชาวนากับงูเห่าแล้วก็บอกว่าให้นักเรียนลองคิดซิว่ามีอะไรอีกที่ scary ที่น่ากลัวนะคะในโลกนี้มีเยอะแยะโดยให้วาดเป็นภาพออกมานะคะอาจารย์นำภาพมาโชว์ด้วยนะคะนักเรียนก็วาดมาหลากหลายก็มีตั้งแต่หนูนะคะนักเรียนบางคนคิดว่าหนูเนี่ย scary นะคะแมงป่องใช่ไหมคะแมลงป่องแล้วก็ผีนะคะขณะที่นักเรียนบางคนก็บอกว่าสึนามินะคะ scary อันนี้จะเห็นว่านักเรียนนี่มีความคิดที่สร้างสรรค์ creative แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่านักเรียนเนี่ยใช้ background knowledge ของนักเรียนเองนะคะมาให้เป็นประโยชน์กับเรื่องนี้นะคะในชีวิตเขาใน experience ในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยเจออะไรที่ scary เขาเคยนะคะบางคนกลัวหนูนะคะที่บางคนไม่กลัวใช่ไหมคะคนที่กลัวหนูก็บอกหนู scary หรือบางคนได้ข่าวเรื่องสึนามิเมื่อปี 47 ใช่ไหมคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเขาก็ยังจำได้เขาก็เอามาตอบนักเรียนของอาจารย์ท่านนี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะ11 ขวบเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จากภาพที่เขาวาดอาจารย์ก็ให้ทำต่อก็คือว่าให้เขียนเล่าเป็นเฟเบิลจากภาพนั้นได้ไหมนะคะว่าจากเขียนเล่าเป็นนิทานพื้นบ้านนะคะโดยอาศัยตัวละครจากในภาพที่วาดนะคะนักเรียนก็เขียนให้ซึ่งตรงนี้คอมเมนต์ของอาจารย์มาร์ตี้นะคะอาจารย์ก็ชื่นชมว่าเป็นการให้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความคิดสร้างสรรค์มีพัฒนาการแล้วก็รู้จักที่จะใช้ background knowledge นะคะหรือ schema นะคะของนักเรียนเนี่ยนะคะคือเขามีประสบการณ์ในเรื่องอะไรเขานำมาใช้ประโยชน์นะคะกับสิ่งที่กำลังเรียนรู้แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อ reading skills กับ writing skills ได้อย่างดีมากเลยนะคะโดยเริ่มจากง่ายๆเพราะเด็กอายุแค่11ใช่ไหมคะเริ่มจากให้วาดภาพก่อนนะคะการวาดเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ค่อยๆให้ขยับมาถึงการลองเขียนสินะคะให้เขามีจินตนาการอยู่ในหัวแล้วนะคะมีภาพนั้นมีเรื่องแล้วก็ลองเขียนเล่าค่ะขอบคุณค่ะ Thank you. Even though I don't understand very much Thai, I love to listen to Kundarapur and translate. And I noticed that she introduced a couple of concepts that I hadn't mentioned, and that is the use of schema and background knowledge. And this is very important in language teaching because
if we use the background knowledge and the schema of our students, we can help them to understand things that maybe otherwise they don't quite understand yet. I wanted to offer one more example from Bangkok, and then we'll go to Hua Hin. I was speaking with a group of Achan in the back of the room who were talking about how their students really have the capacity to think very critically. They're high school students, maybe 17 years old, about to go to university. They can do this. They have matured in their intellect and in their abilities to actually deconstruct and think about ideas in a fairly complicated way, but they cannot do it in English. And so that's the challenge that we have as teachers. Can we support them to develop those critical thinking skills even if they're not able to do it in the new language yet? And I think it's very important because I think I mentioned the last time I was with you, it is so easy to feel kind of foolish or even ignorant or stupid when we're trying to learn a new language. But in fact, our learners know a lot. They're just trying to learn how to do it in English. So I think we have to always think of ways of supporting them to feel competent in the fact that they can think critically, even if they can't do it very, very successfully in English yet. They will at some point, but maybe not yet. ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงว่าเมื่อกี้ที่ท่านได้เอ่ยถึง background knowledge นะคะอาจารย์ก็บอกว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะในการที่จะดึงเอา background knowledge ของนักเรียนสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้แล้วเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับสิ่งที่นักเรียนได้จะเรียนรู้ใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะให้นักเรียนด้วยนะคะทำให้รู้สึกว่ามีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียนอยู่ตลอดเวลานะคะได้ใช้ประโยชน์และอาจารย์ก็กล่าวถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะทางกรุงเทพนี้ที่เป็นนักเรียนระดับโตหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่านักเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความคิดเยอะแยะเลยนะคะอยากจะทำอะไรเยอะแยะมีความคิดสร้างสรรค์ความคิดเริ่มเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะ express ออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรใช้ภาษาอังกฤษได้ยังไงซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไกด์เด็กนะคะก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้โดยที่ในสิ่งที่เขาต้องการที่จะนำเสนอนะคะไม่ใช่ว่าเราใส่เข้าไปในหัวเขาแต่ว่าเราดึงออกมาจากเขาแล้วมาช่วยนะคะช่วยตะล่อมช่วยปรับให้เป็นภาษาที่ถูกต้องทั้งภาษาพูดภาษาเขียนนะคะค่ะ Thank you. All right, let's go to Hua Hin and see if we can have a couple of examples from there. ค่ะเชิญค่ะที่หูหินอาจารย์วารีค่ะ ค่ะอาจารย์คะ This is just the idea from our group how we taught the student about critical thinking. We always use the popular technique for us is prediction. By look at the picture, we let the student look at the picture and try to guess what happened in the story. The last time I taught the fable, the stone soup, and the picture is about the baker and a big house, maybe a farmhouse, and they can see the sheep and also the fence. So they try to guess that who is that man and what is he doing, how about what happened in the story, and they discuss in their group. That's a technique that I always use in my class. The other technique, sometimes if we cannot find the picture, I just use the keywords from the story, write the keyword on the board, let them try to relate the keyword together, what happened in the story, and they discuss and share their ideas. And sometimes we use the question, asking the question, what, where, when, why, something like that. And sometimes I set the situation for the student and ask them that what should you do or what should you solve the problem if this thing happened to you, what's the advantage and disadvantage. That's the technique we use for critical thinking in Hua Hin. Okay, thank you. Wow. That was a lot. You gave us a lot to think about. The first couple of things that you mentioned where you were talking about prediction skills. This is a very powerful tool to use in developing our students' capacity to think critically, but also as a pre-reading activity, it just helps to sort of unlock the text. Sometimes the text,
the students will look at the text and it's dense. There's all of these words, so many words, and they don't maybe know all the words, and they start to feel overwhelmed before they even begin. And I can understand this feeling. When I look at a text in Thai, I'm overwhelmed. I don't have any way to get in. But if somebody shows me 3 or 4 letters together, then I can begin to find it in the text. So what you're talking about with the prediction skills is really, really important. What do you think is going to happen? Or here are some words from the text. How might they come together to create a story? So you're really asking the students to think and to begin to create the story for themselves, which then allows them to get in. So for me, it's both a critical thinking activity and of just an excellent general pre-reading activity. So that's the one thing you mentioned. And the second thing about just asking them, what do they think? Again, we keep coming back to this. It's a theme that we come back to again and again, but it just is such a powerful thing to give our students the right to say what they think and to have an opinion. It provides a lot for the students, and it can become a very big confidence builder. So thank you for that contribution. ค่ะทางหัวหินนะคะอาจารย์วารีก็แนะนำก็พูดถึงกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำนะคะ2-3 กิจกรรมอันแรกก็คือ prediction นะคะคืออย่างเช่นว่าให้ดูรูปนะคะเป็นรูปอาจจะมีบ้านมีคนทำกิจกรรมอะไรอยู่นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเดานะคะว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ยคือใครกำลังทำอะไรนะคะภาพนี้ควรจะเกิดเหตุการณ์ที่ไหนอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะเป็นการให้ใช้ prediction skill ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มารีก็บอกว่า prediction skill นี่เป็น powerful tool นะคะเป็นเครื่องมือที่ทรงอำนาจนะคะในการที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจอย่างเช่นว่าบทอ่านนะคะ passage อะไรก็ตามที่เราให้นักเรียนอ่านแล้วมีคำศัพท์ยากเยอะๆนะคะแล้วก็เราจะสอนนักเรียนยังไงคือไม่ใช่ให้เขาไปเปิดเด็กทุกคำใช่ไหมคะแต่ว่าให้เขาเนี่ยลองมองหาคำที่เขารู้จักนะคะหรือว่าแล้วก็ดูอ่านชื่อเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วมองหาคีย์เวิร์ดคำที่เขารู้จักนะคะคำที่เขาเห็นซ้ำๆในเรื่องนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาลองเดานะคะลองเดาซิว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะเกี่ยวข้องกับใครบ้างเกิดอะไรขึ้นนะคะคือให้เขารู้จักใช้ทักษะการเดาการเดาไม่ใช่เป็นเรื่องถูกหรือผิดนะคะเป็นเหมือนกับprediction is just like an experiment, right? There's no right or wrong ค่ะนะคะคือไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดนะคะเป็นการทดลองให้นักเรียนเขาทดลองคิดนะคะลองหาข้อมูลเองนะคะเพราะว่าเมื่อเขาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะนอกห้องเรียนเมื่อโตขึ้นนะคะหรืออยู่นอกห้องเรียนอยู่กับชีวิตเขาเองเนี่ยไม่มีครูไม่มีพวกเราอยู่เนี่ยเขาใช้ทักษะการเดานี่แหละค่ะเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรต่ออะไรได้อีกเยอะนะคะเพียงแต่เราไกด์เขาให้เดาไปในทางที่ถูกให้มีหลักเกณฑ์ในการเดานะคะอันนั้นเป็นกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2ที่อาจารย์วารีนำเสนอก็คือเรื่องใช้ไม่ใช่รูปแต่เป็นว่าจากเรื่องเนี่ยแทนที่จะให้นักเรียนอ่านเรื่องนะเอา passage ให้อ่านเลยเนี่ยดึงเฉพาะคีย์เวิร์ดและเรามาเขียนบนกระดานให้นักเรียนนะคะอาจจะแค่ 4-5 คำนะคะแล้วก็ให้นักเรียนลองเล่าลองเดาอีกเหมือนกันลองผูกเรื่องว่าจากคีย์เวิร์ดพวกนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเสริมในการใช้คำถาม what where when why how นะคะซึ่งเป็นคำถามหลักอยู่แล้วของเรานะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะกิจกรรมที่ทางท่านอาจารย์วารีพูดถึงว่าให้นักเรียนลองทำก็คือสมมุติว่าเมื่ออ่านเรื่องไปแล้วเนี่ยลองให้นักเรียนมาคิดซิในฐานะของตัวเองเนี่ย what if นะคะหรือว่า what should นะคะ you do if นะคะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นในเรื่องนั้นเราจะทำอย่างไรนะคะควรจะทำยังไงเราจะแนะนำเขาอย่างไรหรือถ้าเราตกที่นั่งนั่นเองเราจะทำยังไงซึ่งตรงนี้ก็เป็นการส่งเสริมนักเรียนใช้ความคิดของตัวเองใช้ HOT นะคะ higher level thinking skills นะคะค่ะ Okay, thank you so much. Was there another contribution from Hua Hin, or did you summarize them? ทางหัวหินมีอีกไหมคะไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ไม่มีนะคะค่ะเพราะอาจารย์วารีรวบยอดทีเดียว3 กิจกรรมเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ No, that's all from หัวหิน Okay, great. All right, we're going to go into the... Yes, please. Can I show my student working about
Yes. Either maybe in the document. Yes, please. Sure, please. Please ค่ะ do. Yes, อาจารย์ come. อาจารย์นฤมลเชิญเลยค่ะ Either, I think if you come here, aha, okay. ค่ะ ทางกรุงเทพนะคะ อาจารย์นฤมลจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีก็เตรียม PowerPoint มาเลยนะคะเดี๋ยวนำเสนอนิดนึง Great. ค่ะ อาจารย์จะอธิบายได้ไหมคะ เปิดไมค์อธิบายเลยค่ะ I also use fable and let students to think about the fable they like in group that other group show or presented. But I also let them to work in group about jigsaw readings that well. After this, I let students to apply and adapt about reading. Next picture, please. Student, from the fable, they have to write 4 or 5 sentences, the main point of the fable or something like that. Next picture, please. Yes, the 3 little pig. And the next picture, because students have many groups. Now I change to the next lesson about the environment. So students have 6 topics and we do some jigsaw reading. So at the end of the activity, students have to think about 2 questions about to check comprehension and 2 questions about hot or high order thinking skill to think about the question that to ask other group to share idea. At the end of the activity, students have to, if any group can answer the question, they get some candy or some sweet, something like this, as a souvenir or something. They can read more if they don't understand the topic quite well. They can find something in the website or some article, newspaper, something like that. Thank you. Great. That's a wonderful sharing. Thank you so much. And I love seeing the step by step because that helps your fellow teachers. They can then do the same activity if they follow the same steps that you took. So that's very helpful when you share to tell about the various phases of what you have done. All right, let's move on. What I'd like to do now is work with what's called a modern fable. And again, modern means, you know, the ancient fables that you talked about last time with Leslie Beckman. Oftentimes the fables involve animals doing things, and then there's the moral or the lesson of the story that we deduce from that. Modern fables tend to be stories that sound more like something that could have happened in your own neighborhood. And it's an interesting way of, again, working with the lessons and the language and using a modern fable. So what I have, and you have it on your handout as well, I think there's maybe about 6 slides, I can't remember exactly how many, where the story is broken down into bits. And I put a bit on each slide, 7. Thank you. So what we're going to do now is to sort of model an activity that you could do with your students. And maybe you actually want to use this activity with your students this week. Please feel free. I would be very honored if you were to try it. So here's what I'd like you to do with your partner. We'll put up one of the slides for a part of the story, and I will just read it to you. So as a teacher, I might read you a part of the story. What you have to do with your partner is turn to them and just repeat that part of the story, but using your own words.
Don't use the same words on the slide. Try to have new words to describe that part of the story. So we'll do it like this. I'll read the part. I'll give you maybe 2 minutes to tell it to each other. Then we'll read the next part, 2 minutes. So just a little bit of time for each section of the story. And then when we get to the end, you'll do something else with your partner. Okay? So what we're doing in this part is just comprehension. It's not the higher order thinking. You're just demonstrating by verbalizing the story that you understand what happened. ค่ะกิจกรรมนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ 2 ของ Handout นะคะเป็น Modern Fable นะคะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้เนี่ยจะอ่านให้ฟังมีทั้งหมด7ช่วงด้วยกันนะคะจะอ่านแต่ละช่วงให้ฟังนะคะแล้วก็เมื่อจบช่วงแรกนะคะก็จะให้อาจารย์เนี่ยเล่านะคะในช่วงแรกในตอนแรกเนี่ยนะคะให้เพื่อนอาจารย์ในกลุ่มฟังนะคะโดยใช้คำพูดของเราเองนะคะไม่ใช่อ่านจากHandoutนะคะคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็น comprehension skill เท่านั้นนะคะยังไม่ถึง hot นะคะคือว่าเมื่อฟังแล้วหรืออ่านแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าอย่างไรเราไปถ่ายทอดได้อย่างไรนะคะค่ะ Okay, so are we ready to begin? All right. This fable is called A Good Lesson, and I'll read the first part. A young boy was getting angry all the time, and it was causing a lot of pain in his life. One day, his father witnessed this anger that his son was expressing. He pulled his son aside and took him out to the backyard. He handed the boy a hammer and a box of nails. All right, turn to your partner and make sure you understand by retelling that part of the story. Retelling in English, right? In English or Thai? They can check comprehension in Thai Okay. ค่ะ or English. Either one is okay. Thank you. ไทยหรืออังกฤษก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็น comprehension ลองภาษาอังกฤษก็ดีนะคะ Okay. Hopefully that's enough time just to check comprehension quickly, to translate if you need to. Please feel free. Thai is most welcome in my classroom, so use it freely to help you understand always. Okay, let's do the second part of the story. So now the he in this second part is the father, okay? He told his son that every time he is the son, gets angry, he is to come out to the backyard and drive a nail into the backyard fence. And that for every day, whole day, that he went without getting angry, he could come out here and remove a nail. Okay, share understanding. ค่ะตอน 2แล้วค่ะอาจารย์จะใช้ทักษะการฟังแล้วเข้าใจแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังหรือว่าจะต้องกลับไปอ่านอีกทีใช้ทักษะการอ่านด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นระดับ comprehension อาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าใช้ภาษาไทยได้นะคะค่ะเพื่อทำความเข้าใจแต่ถ้าเป็นเมื่อเราจะต้องทำอะไรออกมาเป็นภาษาอังกฤษในระดับเป็น production skill เราก็ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Okay, so the next part of the story is like this. Well, at first, the young boy was pounding a lot of nails, sometimes many in the course of one day. ค่ะตอนที่ 3ค่ะสั้นนิดเดียวเกิดอะไรขึ้นค่ะ Okay, go ahead and understand that part with your partner. ค่ะแล้วเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ โ
Okay. Now on to the next part of the story. But gradually, he, the boy, learned to control his temper and was able to pull a nail out of the fence one evening before he went to bed. Well, that inspired him to work a little harder at it. So go ahead and understand that with your partner. Okay, and now, more of the story. So the boy tried very hard to control his temper, and soon he found that he was pulling more nails than he was pounding. After a few months of the next sentence, you'll see it's half a sentence. The other half is on the next slide. After a few months, when he was pulling the last nail from the fence, so now he's taking the last nail out. Just turn to understand it. We'll do the second part of the sentence in the next slide. Okay, let's start the sentence and we'll finish it on the slide. After a few months, when he was pulling the last nail from the fence, his father came to him and said, "Son, I am very proud of you. You have learned to control your anger very well. But the point to all this is look at my fence. Sure, you pulled out all of the nails, but my fence is now full of holes." Okay, discuss with your partner. Okay, we'll finish this up and then set you loose on another task. This is the end of the story. So you see, this is the father speaking, that every time you get angry and lose your temper, even if you take it back later on, it still leaves a scar that cannot be removed. Okay, as you check the end and the comprehension, I want you now to apply your critical thinking skills with your partner. What is the lesson of the story? And we'll be collecting some contributions after you chat. So 3 or 4 minutes to understand the story and discuss what the lesson is. And again, remember that in critical thinking, there might be more than one lesson. It might not just be one lesson. There might be 3 or 4 lessons. So we're interested in hearing the diversity of what the lessons might be. Maybe you should translate that a bit. ค่ะก็ถึงตอนสุดท้ายของเรื่องนะคะ เมื่อเราทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วนี่นะคะอาจารย์ก็บอกว่าก็ลองนำเอา HOTS นะคะ Critical Thinking Skill เนี้ยมา apply ซิว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าให้บทเรียนอะไรกับเรากับผู้อ่านนะคะสอนอะไรเราค่ะลองคุยกันนะคะ discuss กันค่ะทางหัวหินพร้อมไหมคะคำถามคือว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้อะค่ะ
อาจารย์วารีหรืออาจารย์ท่านอื่นมีคำตอบไหมคะขอให้ทางหัวหินเริ่มก่อนได้ไหมคะอาจารย์คะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งค่ะ Okay. ค่ะเชิญเลยค่ะ Hello. Okay, I'd like to share the lesson, the idea about the lesson of the story. I think it's about the anger. The anger can destroy everything, and although you can control the anger, but at last the scar still on you. Okay, thank you. Great. Yeah, thank you. The whole message about anger and what a destructive force it can be. She used the word, it can destroy. So almost the fence with the holes in it is a kind of a metaphor, because now the fence is not perfect anymore. It has the holes. ค่ะทางหัวหินนะคะก็ตอบว่า anger can destroy everything นะคะความโกรธทำลายได้ทุกอย่างแล้วก็แม้ว่าเราจะหายโกรธแล้วผลของมันก็ยังอยู่นะคะเราเอาคืนไม่ได้ค่ะ Okay. Is there another contribution from Wahin? There's many possible other messages. Is ค่ะ there มีคำตอบ anything อื่น else? ไหมคะทางหัวหิน อาจารย์คะไม่มีแล้วค่ะ ค่ะ โอเค no more so we come back to Bangkok ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ Thank you so much. Well, any other thoughts or additions or maybe little nuances from Bangkok? ค่ะเชิญค่ะ I have a different approach to the story because my father was this man and I was this boy. When I was young and I did something bad, my father's form of punishment was to give me work. So when I read this story, what I see, or what you don't see in the story, is the father's fence was very old and rickety. So because some of my anger may have been distributed to household members, he wanted me to go outside and to put holes in his fence. Well, the moral of the story to me is if something is old and rickety at your father's house and he tells you to go and break it, don't, because the end of the story is the son had to build the father a new fence. Thank you. This is a useful interpretation. You want to translate first? ค่ะอาจารย์ก็บอกว่ามองในอีกมุมหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมองว่าตัวเองก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วก็คุณพ่อของอาจารย์ก็คือผู้ชายคนที่สอนลูกนะคะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าให้เด็กออกไปทุกครั้งที่โกรธแล้วก็ไปตอกตะปูที่รั้วเนี่ยซึ่งรั้วบ้านก็เก่าอยู่แล้วนะคะในที่สุดมันก็จะพังนะคะก็อาจารย์ก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยน่าจะเด็กเนี่ยน่าจะต้องออกไปทำอะไรคะสร้างรั้วใหม่ทำรั้วใหม่ให้คุณพ่อนะคะ Great. Any other additions or other angles you'd like to take on the story? Yes. Yes, please, Try to, please. Conclude this story. When I see this story at the last, I see the more you lost your control, your anger, the more you have sky in your life. Yeah. All right, that's a wonderful. I was going to bring this up if somebody hadn't, so thank you very much. If you can control your temper at first, nothing damage. Right, right. Excellent. So I think our colleague here is pointing out that scar can be used in different ways. So there can be, yes, in the story there's a scar in the fence, the holes from the nails, but he's pointing out there's also scars on the person. And even, I would add, there's not only the scar from the person who I'm angry toward. I express anger towards that person, they are scarred, but also there's scars on me within the anger. So that's a very interesting other whole angle on it. ค่ะ
อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะทางกรุงเทพก็บอกว่าสกาคือที่ในเรื่องเนี่ยบอกว่ารั้วก็จะเหลือแต่รูพรุนๆแม้ว่าจะดึงตะปูออกแล้วแม้จะหายโกรธแล้วก็เหลือรูที่รั้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่ที่รั้วเท่านั้นไม่ใช่ที่คนอื่นที่เราไปแสดงความโกรธแต่ว่าที่ตัวเองด้วยสกาอยู่ที่ตัวเองด้วยเมื่อเราโกรธใครแสดงความไม่พอใจกับใครคนนั้นได้รับผลกระทบและตัวเองผลกระทบก็อยู่กับตัวเองมันติดอยู่ในใจของตัวเองด้วยนะคะความรู้สึกที่ไม่ดีอันนั้นค่ะ Right. All right, thanks very much for that. So now we're going to do one more activity, and you're going to be working again with partners and a group, and I think it might be interesting if you haven't always joined together with more than two. I think this would be a good time to do that, to maybe have 4 people in your group, or so feel free to get up and move around or even find new partners. Because what we're going to do now is I'm going to ask you, together with your colleagues, to write a short fable that is a modern fable based on an old fable. So I'm going to share with you an old fable, and I believe it was a fable that you encountered in part of last session. So we will have you work together to write what would be considered a modern fable. So maybe you want to set, after you hear the old version, maybe you want to set the fable here in Bangkok. Maybe you want it to be in your family, or maybe you want it to be in your school. So you want to be thinking about, can you make it a modern day story that will have the same message or the same goal? Okay, and this I think is an interesting activity for you to do with your students. So once again, we are modeling something together that you can do with them. So this is a traditional fable, again, from Aesop, who was the traditional person. He wrote so many of these fables, and they've become really a model for almost every other fable that's been written. And this is a classic one about the dog, and I think this fable is called A Dog and His Shadow. I think that's the name of the fable, right? So you encountered this a little bit last time, right? Okay. So I'm just going to talk it through. It only has 2 parts, so it's not very long. It happened that a dog had got a piece of meat and was carrying it home in his mouth to eat it in peace. Now, on his way home, he had to cross a plank lying across a running brook. As he crossed, he looked down and saw his own shadow reflected in the water beneath. Do you think the dog knew that it was a shadow? Thinking it was another dog with another piece of meat, he made up his mind to have that also. So he made a snap at the shadow in the water, but as he opened his mouth, the piece of meat fell out, dropped into the water, and was never more seen. End of the story. So now what I want you to do is, with your group, first of all, talk about what happened in the story. So this is where you demonstrate comprehension, which you would always be doing with your students. Remember, in the higher order thinking skills, you start with comprehension. Then you're going to talk about what the story means. So that's the first step. And then you're going to make this into a modern fable. So I'm going to give you about maybe 12 minutes, maybe even 15. Quite a bit of time. I'll be here in Bangkok to wander around. Please let me know if you want some help. Or Narapon, we can all help you if you have struggle understanding. But after the time, then we're going to hear these modern stories, a few of them from each location. Okay, but as I think that, all of us here and in Hua Hin have known the story about the dog and the shadow. They can just go straight to the making the new fable, the new the modern one. Yes, that's a good idea. Thank you. Yeah, perhaps, and we can shorten the time a little bit. Good. Okay, excellent. ค่ะอาจารย์คะกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเป็นการให้เขียน short modern story นะคะหรือว่า fable คือซึ่งมีคำสอนนะคะคือมีคติเตือนใจเนี่ย based on old fable ซึ่งก็เรื่องอะไรฮะสุนัขกับเนื้อนะคะซึ่งเราก็รู้จักกันดีใช่ไหมคะที่เดินข้ามคลองแล้วก็คิดว่ามีสุนัขอีกตัวหนึ่งที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่า
พออ้าปากก็หายไปเลยนะคะก็ให้เราลองเขียน Modern News Story นะคะโดยให้ส่งคล้ายๆว่าเรื่องใหม่ของเราเนี่ยอาจารย์บอก having the same message as this one นะคะคือให้มีแนวคิดคติสอนใจในทำนองเดียวกันแต่ว่าเราสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ในสถานการณ์ใหม่อย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่โรงเรียนของเราที่ชุมชนของเราหรือว่าในครอบครัวของเราหรืออะไรก็ได้เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะค่ะน่าจะอาจารย์ทุกท่านเก่งเท่านั้นเลย I'm saying that they're very smart and they can finish it within very short time. So perhaps we can start from 5 minutes นะคะอาจารย์5 นาทีนะคะอาจารย์เรื่องสั้นนิดเดียวนะคะลองดู5 นาทีนะคะค่ะทำงานเป็นกลุ่มอาจารย์มาร์ตี้อยากให้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะประมาณ 3-4 ท่านนะคะช่วยกันคิดค่ะนะคะที่หัวหินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวขอนำเสนอด้วยค่ะอาจารย์เสร็จหรือยังคะ For our groups, we think about a story that I think all of us knows very well. A woman went shopping one day and she suddenly found a necklace. She then picked it up at the same time as the other woman did. And so they both tried to get the necklace. But anyway, the necklace that the first woman had is the real necklace, but the other one that she found is not real. So at last, they had an idea to exchange the necklace. So the second woman, she had a plan. She put the necklace on the floor on the street, and then the first necklace, she thought that the second one she found has more value. So she decided to exchange with the second woman. Okay. This story has the moral to teach us that a bird in a hand worth 2 in a bush. Thank you. That's right. You like the story of the greedy lady with the necklace. Do you want to translate that? Yeah, this is kind of a story, that we have heard all the time in the news. Yeah, that people, get into this kind of trick. Yeah. Yeah. Yeah, be swapping, careful. Yeah, hoping for the more better valuable. one. They think that it's more valuable, Yeah. but in fact it's not. ค่ะ Yeah. อาจารย์ท่านแรกนะคะทางกรุงเทพก็เล่าถึงเรื่องเหมือนกับอะไรคะตกทองใช่ไหมคะค่ะรู้สึกอาจารย์หลายท่านเลยตรงนี้นะคะบอกว่าเรื่องเดียวกันเลยค่ะนะคะเป็นเรื่องที่ฮิตมากเลยเราเจอในข่าวตลอดนะคะที่ว่าเราใส่ทองไปเส้นหนึ่งก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยมีทองเส้นใหญ่กว่านี้เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยมาแลกกันนะคะค่ะแล้วก็ในที่สุดก็แลกไปก็ปรากฏว่าเส้นที่ใหญ่กว่าเป็นเส้นปลอมนะคะก็อาจารย์บอกว่าเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอะไรคะone bird in the hand is more worthy than 2 birds in the bush. That's right. ค่ะนกตัวเดียวในมือมีค่ามากกว่านก2 ตัวในพุ่มไม้ค่ะค่ะ Great. Thank you for that. How about another one from Bangkok? Please. I try again. Our fable is different, but based on the own fable. It's named a robot dog. One day, Didi has a robot dog. Didi is her dog. Her dad bought it from Japan. It is a lovely robot. His name Dada. Yeah. One day she gave him a big ball. He liked to play with it. Dada throw a ball and Didi throw a ball and told Dada to keep it back. They play all
the free time with happiness last night. Didi threw the ball far away. It fell into the pond. She told Dada to keep it back. Dada jumped into the pond. So Didi lost her Robert. Yeah. Yeah. Finish. This is a moral, and be careful before lose. Be careful, you might lose your thing. This is great. And I love the feature that it's a robot dog. That's a very modern fable. ค่ะอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอะไรฮะได้ลูกสาวได้โรบอทคุณพ่อซื้อมาให้จากญี่ปุ่นนะฮะโรบอทชื่อดาดาลูกสาวชื่อดีๆใช่ไหมฮะค่ะแล้วก็คุณดีลูกสาวก็เอาลูกบอลให้โรบอทเล่นใช่ไหมคะโยนแล้วก็ต้องไปเอากลับมาทุกครั้งมีวันหนึ่งโยนลงสระก็ตามที่เคยบอกต้องไปเอากลับมาใช่ไหมคะอยากได้ลูกบอลคืนปรากฏว่าโรบอทลงน้ำก็เรียบร้อยใช่ไหมคะก็พิการไปเลยโรบอทค่ะก็ค่ะเสียไปเลยค่ะก็คติสอนใจอันนี้คืออะไรนะคะ Be careful before lose. ค่ะให้ระวังว่าจะเสียของที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะที่มีดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็รักษาไว้ให้ดีค่ะค่ะ And do you know what else I love that I just noticed? Because when I was speaking with Naraporn while you were working, we were talking about the different morals to the story. This is a very common story. Everybody knows it. But still we have a moral about being careful, or you might lose what's valuable. We have the moral about two birds in the hand, worth one in the bush. So what's interesting for me is even in a very well-known story, there's a lot of different lessons that can be derived, and this allows everybody to have their own idea, which is great. Maybe we'll go to Hua-Hin while you ค่ะ translate. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าจะเห็นว่าจากเรื่องเดียวเนี่ยนะคะสุนัขกับชิ้นเนื้อเนี่ยนะคะก็มีแง่มุมของคติธรรมนะคะคติสอนใจหลายอย่างแล้วก็อาจารย์ก็สามารถที่จะนำมาตีความนะคะแล้วก็มาสร้างเรื่องใหม่ให้แตกต่างโดยที่ยังมีคติสอนใจไปในแนวเดียวกันอยู่นะคะอันนี้ขอเรียนเชิญทางหัวหินค่ะอาจารย์ค่ะค่ะอาจารย์คะมีอาจารย์อลิสาค่ะ At first, we have got the same story as in Bangkok, but now we have changed the story. This story is about the lottery. Miss Susie got a call from a company, and say that she got the first prize of lottery. But before you've got the lottery, you have to pay. You have to transfer 3,000 baht to a company account. And after that, the company will transfer 1 million baht to Susie's account. And after that, she's waiting for her prize. But now she's got nothing. That's all. Thank you. And I want to say, I get... the moral for this story is grasp all, lose all. Grasp all, lose all. That's wonderful. I wanted to say, dear colleague, that I get an email making that request to me all the time. Please transfer money. We'll give you much more money. So it's a common thing. Go ahead. ค่ะท่านอาจารย์อดิษาที่หัวหินนะคะก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็รู้สึกเรื่องนี้ก็ฮิตเหมือนกันใช่ไหมคะอยู่ในหนังสือพิมพ์ประเภทที่ว่าโทรศัพท์มาบอกว่าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่ว่าต้องโอนเงินให้ก่อนอย่างในเรื่องนี้อาจารย์อดิษาบอกว่าให้โอนเงินให้ก่อนนะ 3,000 แล้วเดี๋ยวจะโอนกลับมาให้1,000,000 บาทนะคะก็โอนไป 3,000 ก็เงียบหายไปเลยนะคะก็เรียบร้อยนะคะก็เนื้อในน้ำหายไปเลยใช่ไหมคะไม่ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคติสอนใจนะคะอาจารย์ลิสาบอกว่า grab all lose all นะคะอยากคว้าไว้ได้ทั้งหมดก็เสียไปทั้งหมดนะคะไม่ได้สักอย่างหนึ่งค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนี้มีเยอะใช่ไหมคะถ้าอาจารย์เปิดอินเทอร์เน็ตก็จะมีอินเทอร์เน็ตแปลกๆเข้ามาใช่ไหมคะจากประเทศแปลกๆนะคะคนชื่อแปลกๆบอกว่าเนี่ยคุณจะต้อง
จะต้องออกจากประเทศนะคะตัวเขาเนี่ยแล้วก็จะขอโอนเงินฝากทรัพย์สินตัวเองเนี่ยเข้ามาใส่ในบัญชีของเรานะคะ400 ล้าน500 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้เราเนี่ยโอนเงินไปให้เขาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายก่อนนะคะสัก100,000หรืออะไรอย่างนั้นซึ่งก็มีคนหลงเชื่อนะคะแล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็ในต่างประเทศเขาก็ออกข่าวเลยนะคะข่าว CNN เลยนะคะว่ามีพวกนี้เยอะมากเลยนะคะที่เป็นข่าวลวงพวกนี้เพื่อให้ระวังแล้วก็ในเมืองไทยก็เหมือนกันนะคะในเว็บเนี่ยอาจารย์ถ้าเผื่อว่าบางทีเราสกรีนสแปมไม่ดีนะคะก็จะมีพวกนี้เข้ามาเยอะมากนะคะก็ต้องระวังอย่าไปหลงเชื่อนะคะชิ้นเนื้อในน้ำไม่มีในโลกค่ะ I was telling them about at the moment there are quite a lot of these kind of stories on the internet as well. Yeah, strange message, emails, from strange countries saying that they have to flee from their country and they have to transfer all their assets and properties and they would like to use our account. Yeah, this is what I'm referring to. Yes, it's a very common. So this story again is a very modern story. Is there another one from Hua Hin that you would like to share? มีอีกไหมคะที่หัวหินค่ะ ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ That's all for us. Okay. Thank you. Thank you so much. Let's come back to Bangkok. We have time for maybe one or two more stories from this room. Would anybody like to share your story? Yes, please. Okay. My story is different. It's about a gardener who has a mango garden. But he thought that the mangoes were cheap. He wanted to grow something more valuable. And when he went to the market, he saw that the mangosteens were very expensive. So he came back home and cut down all his mango trees. And he grew mangosteen instead. He didn't know that a lot of gardeners in every part of the country had the same idea. So some years later, the mangosteen became cheaper and cheaper. And at last, nobody wanted to buy it. And so the gardener couldn't make any money from the mangosteen at all. Yes. Okay. Thank you. That's a wonderful story. Also very based in this culture, in this country, which it makes it special as well. ค่ะท่านอาจารย์นะคะทางกรุงเทพก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็จริงๆก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะเกษตรกรเราก็มักจะเป็นอย่างนี้นะคะว่าพอเห็นอะไรสินค้าผลิตผลอะไรที่ฮิตติดตลาดก็ไปโหมปลูกกันอย่างเรื่องนี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกว่ามีชาวไร่คนหนึ่งปลูกมะม่วงอยู่ดีๆนะคะบอกว่ามะม่วงราคาตกแล้วก็ไปเดินตลาดเห็นว่ามังคุดเนี่ยราคาดีกลับมาฟันต้นมะม่วงทิ้งหมดเลยทั้งสวนนะคะแล้วก็ปลูกมังคุดแต่กว่ามังคุดจะโตก็ปรากฏว่าในตลาดมังคุดก็ราคาตกไปแล้วนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องค่ะที่ทางนี้เล่าให้ฟังนะคะก็ในคติสอนใจทำนองเดียวกันนะคะอย่าหวังนะคะอย่าหวังน้ำบ่อหน้านะคะนะแล้วก็จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหมคะค่ะ Okay, I just want to wrap up. Our time is up just about. And the only other thing I wanted to mention is when working with modern fables, if you decide to do this in your classes in the coming weeks, you can play with this idea and see what happens. And the next time when we come together, which will be in January, I believe, right? We can review what has happened. And I believe, do you want to say something about bringing lesson plans for future times? Is that, are we going to share lesson plans every time that we come together? Yeah, thank you. ค่ะคือถ้าทำได้นะคะคราวหน้าวันที่25 มกราคมนะคะก็อาจารย์อาจจะนำ lesson plan นะคะหรือว่า activity ที่อาจารย์เอา
มีใช้เพื่อที่จะสอนพัฒนา critical thinking ให้นักเรียนเนี่ยนะคะนำมาแชร์ให้พวกเราฟังนะคะก็อย่างที่เรียนว่าเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะทั้งอาจารย์ที่หัวหินด้วยนะคะอาจารย์ที่กรุงเทพด้วยค่ะแล้วก็คราวหน้าพบกันวันที่ 25 มกรานะคะ9 โมงเช้าค่ะขอโทษค่ะวันที่ 11 มกราก่อนนะคะSo it's 11th of January, the next session, yeah, with you. Very good. Okay, I So want you to can- thank you. ขอบคุณค่ะ ค่ะ See you next time. So you can ask them to prepare something from their lessons, their materials. Yes, actually, yes, one final announcement. Thank you. If you could bring with you for the next session something that either a sample, either a book that you use in your classes or a workbook or some worksheet, just something that's an example of something that you use regularly in your teaching, and we'll work with it from a critical thinking perspective on that session. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้อยากจะให้ในวันที่ 11 มกราคมนะคะอาจารย์นำบทเรียนที่อาจารย์ใช้สอนนักเรียนเนี่ยค่ะมานะคะหรือว่าตัวอย่างกิจกรรมบทเรียนที่ใช้เนี่ยค่ะนะคะอาจารย์ซีร็อกซ์มาสักบทหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนั้นอาจจะยังเป็นสิ่งที่อาจารย์สอนปกติอาจจะยังไม่มี critical thinking activity เท่าไหร่แต่เราจะ work on เราจะเริ่มจากตรงนั้นนะคะเราจะช่วยกันคิดช่วยกันดูว่าเราจะปรับหรือว่าเพิ่ม activity ที่จะส่งเสริม critical thinking skills ได้อย่างไรเพื่อที่อาจารย์จะได้นำกลับไปใช้ได้จริงนะคะนอกเหนือจากกิจกรรมซึ่งอันนี้อาจารย์มาร์ตี้ได้นำเรื่อง fable เรื่องอะไรทั้งอาจารย์เลสลี่ด้วยเนี่ยมาแนะนำให้เป็นกิจกรรมใหม่ๆแต่เราอยากจะ work จากสิ่งที่อาจารย์มีอยู่ในห้องเรียนเพื่อที่อาจารย์จะได้นำกลับไปใช้ได้จริงนะคะค่ะขอเรียนเชิญนะคะแล้วก็ทางหัวหินอาจารย์วารีค่ะถ้ามีตัวอย่างบทเรียนอาจารย์ส่งมาก่อนนะคะค่ะส่งมาให้ทางกรุงเทพนะคะอาจารย์จะ attach file ให้อาจารย์มาร์ตี้ก็ได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์นำมาเลยนะคะค่ะสำหรับวันที่ 11 พบกัน 9 โมงเช้าที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ Okay, ขอบคุณค่ะ